Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a ve awˬ yanˇ, g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yaꞈ puiˉ laˇ leuˆ ve awˬ lawn lonˉ awˬ chi hk'e yoˬ. Awˬ lawn lonˉ a ciˉ zuhˬ, a ciˉ hk'a dehꞈ tawˇ keu a laˇ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ lawn lonˉ awˬ chi hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to kuˬ yuˬ ve, naˍ baꞈ teˇ awˬ, G'uiˬsha awˬ to kuˬ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ to leuˆ yuˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha awˬ to kuˬ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ to leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ to kanˉ piˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha awˬ to hpehˇ tawˆ leh kanˉ te tcuh ve awˬ lawn, awˬ lawn lonˉ awˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ, bvuhꞈ tawˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'a k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn lonˉ awˬ chi hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to kuˬ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ to leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ to kanˉ piˇ ve leh, G'uiˬsha awˬ to kanˉ hpehˇ leh te tcuh ve awˬ lawn. Hk'e k'o chi awˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ leh, teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ chi awˬ ca paˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ ve G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve hk'aw paˇ ve laˇ, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve hk'aw paˇ ve laˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kanˉ tcuh kuiˬ awˬ hk'aw paˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha chi kanˉ kaꞈ tcuh g'a-oˬ ve pa taw nawˬ htaꞈ teˇ vuiˇ awˬ hpehˇ peu leh te tcuh le ve chaw teˇ g'aˇ kuˬ nawˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve laˇ. Awˬ ceuˬ teˇ law teˇ law te leh ngaˬ k'oˆ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, awˉ lawˉ teˇ maˬ liꞈ hpu tawˇ bvuhꞈ a, awˉ lawˉ teˇ maˬ liꞈ hpu tawˇ bvuhꞈ a. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 4 maˬ, 18 te leh 22 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, 18 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chaw hk'aw lo liꞈ hpu tawˇ maˇ g'aw bvuhꞈ keu a leh g'a taˇ laˇ ve teˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aw nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'aw nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'aw lo liꞈ hpu g'aw chehˇ k'o, awˬ lawn k'oˆ k'ai tuˬ ve chi ciˉ maˇ leh, liꞈ hpu maˇ g'aw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ, teˇ law teˇ law k'oˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Hk'e chaw hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to meh tcuh yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ kuˬ ve mehˍ, kuˬ ve mehˍ, awˬ kuˬ ve awˬ hawˉ mehˍ. Kuˬ ve awˬ hawˉ naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui awˬ lonˉ maˇ te ve yoˬ. Kuˬ yuˬ ve G'uiˬsha awˬ to kuˬ yuˬ ve, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ G'uiˬsha awˬ to leuˆ yuˬ ve, naˍ baꞈ shehˆ awˬ G'uiˬsha awˬ to kanˉ piˇ ve, naˍ baꞈ awˇ G'uiˬsha awˬ to kanˉ piˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw k'ai peuˬ ve. Chi ve awˬ lawn awˇ maˬ te leh awˬ lawn awˇ maˬ tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh teˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ k'ai tuˬ te taˍ ve yoˬ. Hk'e awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ to kuˬ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ to kuˬ yuˬ ve, hk'e kuˬ yuˬ ve k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi shaˍ. Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ 18 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ liꞈ hpu tawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ aˉ hk'aw lo hk'a lehˬ g'a taˇ ve teˇ htaˇ, g'aw nyi tcuh g'aw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ g'aw taˇ te mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi liꞈ hpu maˇ cawˇ cawˇ-e ve htaꞈ maˇ awˬ te leh heˍ chehˇ ve chaw maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu taw tiˉ k'o hk'a dehꞈ a yehˇ te leh g'aw laˇ. Bon maˍ hkawˇ na ve awˬ daꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw puiˉ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw laˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ yaꞈ nyi uˉ peunˍ chehˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ to chi awˬ hk'e, saˍ laꞈ ve tawˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon piˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Saˍ laꞈ maˍ ve tawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve mehˍ. Teˇ maˬ na g'a tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o awˬ bon maˇ hpehꞈ g'a. Teˇ maˬ hk'a leh na g'a tcuh gaˇ ve, k'o chi hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to tcuh yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve. Yaꞈ sheh liꞈ hpu taw Maꞈhtehˍ 4:18, 22 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kuˬ yuˬ ve chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ moˍ a shu le, awˬ tcuh yaˇ uiˍ teˇ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ moˍ. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ tcuh yaˇ uiˍ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ chi k'awꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ laˇ shaˍ. Ngaˬ maˇ ve Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o tawˇ maˇ cawˬ leh mehˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ tcuh yaˇ uiˍ maˇ heˆ mehˍ. Laˇ huˍ ve tawˇ chi maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ tcuh yaˇ uiˍ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ cawˇ tawˇ chi teˇ maˬ maˇ cawˇ mehˍ. Laˇ huˍ tawˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw tawˇ chi yehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ yuˬ law k'o le, ngaˬ htaꞈ nawˬ heˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ heˍ k'o nawˬ suh ve mehˍ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ heˍ maˇ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ chaw yaꞈ nyi awˬ co hk'aw maˇ cawˬ g'a-oˬ. Oˇ ve chi hpaˍ-oˬ ve mehˍ, ponˬ laˬ-oˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hpehꞈ jaw taˉ-oˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ maˇ cawˬ. Peˍtruˆ awˬ to Yeˍsuˆ kuˬ ve awˬ hk'aw lo paˇ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇriˍ awˬ hpawˇ nyi ma nyiˇ g'aˇ Peˍtruˆ haꞈ heˍ ve, Peˍtruˆ haꞈ heˍ ve, suh ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ ve taꞈ peˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ heˍ ve yoˬ. Ngaˬ shaˍ hk'aw yaw laˇ ve chi heˍ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve ngaˬ taꞈ peˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ htaꞈ heˍ toˇ chehˇ ve yoˬ. Heˍ leh te chehˇ ve yoˬ. K'oˆ a ve hk'e le maˇ te hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Heˍ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ a ve hk'e le maˇ te k'oˆ k'o heˍ a ve teˇ te yoˬ. Hk'e kaꞈ maˇ suh mawˬ. Aˬ htoꞈ ma te le le k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ hk'e Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ a ve tcuh yaˇ k'oˆ ve awˬ meh haꞈ pfuhˇ a ve chaw maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo Laˇ huˍ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tcuh gaˇ ve mehˬ. Laˇ huˍ chi awˬ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ k'oˆ laˇ ngaˬ hk'e ve saˍ laꞈ lonˉ a k'oˆ chehˇ ve k'o, choˬ kaˬ lo ve tcuh yaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'e ve saˍ laꞈ lonˉ a k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˬ. Ngaˬ hui hk'e ve saˍ laꞈ lonˉ a k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaꞈ awˬ yehˇ ve tawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve tawˇ ceh tiˉ yehˇ ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ meh ve yoˬ law k'o le, chi teˇ hkui Yuˇsehꞈ htaꞈ ngaˬ kuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve a viˉ a nyi, saˍ laꞈ Kaˍiˉnaˆ ngaˬ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a viˉ a nyi, chi hk'e ceh tiˉ kuˬ ve yoˬ, awˬ leuˉ maˇ kuˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a viˉ a nyi, brethren, brethren k'oˆ ve kuˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ k'awꞈ nyi a nyi, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve tawˇ ceh tiˉ yehˇ ve mehˬ. Awˬ meh maˇ yehˇ. Hk'aˬ hk'e le ve chaw kaꞈ yaꞈ piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ law k'o, awˬ meh maˇ k'oˆ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ k'oˆ leh yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ kaꞈ tawˇ chi teˇ maˬ maˇ yehˇ. Teˇ hpaˍ-oˬ yehˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o ngaˬ Laˇ huˍ chi awˬ hk'e tawˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ k'oˆ laˇ k'o nawˬ ngaˬ hk'e le ve saˍ laꞈ lonˉ a k'oˆ ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hk'e le ve saˍ laꞈ lonˉ a tcuh yaˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hk'e le ve tcuh yaˇ uiˍ a heˍ k'oˆ leh hui paˍ leh suh peu-eˬ ve yoˬ. Suh peu-eˬ ve yoˬ. A shu kaꞈ suh tuˬ le. Ngaˬ ve yaˇ tehꞈ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ suh tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ ve yaˇ tehꞈ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ suh tuˬ ve teˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ tcuh yaˇ uiˍ lonˉ. Yuˇsehꞈ nawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ taˍ heˆ. Nawˬ ve yaˇ nawˬ a heˍ leh, nawˬ ve yaˇ nawˬ a heˍ leh heˍ hkawˇ yaw teˇ pawˆ le le chi suh tuˬ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ leh maˇ hpehꞈ gaˇ heˆ. Awˬ lawn k'o awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ chi ca cawˬ ve tiˉ yoˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve, mvuhˇ daˇ maˇ paˍ lo leˬ ngaˬ maˇ chaw-oˬ leh, mvuhˇ daˇ maˇ paˍ leˬ ngaˬ maˇ chaw-oˬ k'oˆ gaˇ ve, a ciˉ ciˉ maˇ heˍ a k'o tawˇ chi na maˇ sha ceˇ. A ciˉ ciˉ maˇ heˍ a k'o tawˇ chi na maˇ sha ceˇ. G'uiˬsha maˇ shiˍ paˍ yaˇ teˇ chaw teˇ hpaˍ tawˇ chi hk'e k'awꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e chi k'o lo nyiˇ moˍ teˇ moˍ a shu a kuˬ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ g'a ve ngaˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ hpehꞈ g'a ve chi teˇ moˍ, nawˬ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve meh nawˬ ve awˬ moˍ ngaˬ ve awˬ moˍ leuˆ leh hpehꞈ ve laˇ. Na tuˬ hpehꞈ laˇ-oˬ. Na tuˬ hpehꞈ laˇ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ moˍ chi kuˬ laˇ maˇ g'a. Awˬ moˍ chi kuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'e dawˇ ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaꞈ k'o, awˬ moˍ teˇ moˍ ve kanˉ te paˍ hpehꞈ awˬ hk'e dawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ awˬ tehꞈ kaꞈ na g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ chi ve chi maˇ cawˇ mehˍ. Yawˇ ve awˬ moˍ ve kanˉ te paˍ teˇ k'o hpehꞈ g'a heˆ. G'uiˬsha yehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ k'o maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e cawˇ yehˬ leuˆ laˇ leh, cawˇ yehˬ chi ngaˬ hui htaꞈ leuˆ leh, awˬ moˍ tsuhꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ leuˆ leh, ngaˬ hui chi kanˉ chi awˬ k'awꞈ te chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o kanˉ shehˍ hpaˇ chi awˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Kanˉ chi ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ to hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha mehˍ hk'oˆ co co piˇ. Oˇ choˬ kaˬ lo na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve yoˬ k'oˆ a laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ maˇ kuˬ laˇ ve yaꞈ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ tawˇ chi teˇ maˬ yuˬ tiˍ a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te le k'o, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ jaw ve yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ piˇ jaw ve yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, yaˇ chi teˇ g'aˇ chi ve k'awꞈ jehˇ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ te k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ maˇ haˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ leˬ guiˇ haˆ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi bon saˍ laꞈ maˇ awˬ ve chi le, G'uiˬsha htaꞈ leˬ guiˇ haˆ ve mehˍ. A nawˬ mawˇ law k'awꞈ jehˇ, oˇ hpaˇ awˬ maˇ oˇ hpaˇ awˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ oˇ hpaˇ k'awꞈ te, teˇ hkui teˇ hkui te guiˇ te guiˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ chi ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Oˇ gaˇ ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ kanˉ chi awˬ G'uiˬsha awˬ to gu k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha tiˇ pehꞈ k'oˆ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ pehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ca te maˇ g'a. Ngaˬ ha lehˬ ve hk'aw cawˬ tiˉ paˇ leh laꞈ k'awꞈ caˇ ve cawˬ tiˉ te g'a ve. Ngaˬ nawˬ te chehˇ ve maˇ daꞈ nawˬ jehˇ-oˬ. Oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te chi hk'e te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ meh tcuhˉ leh ngaˬ yeunˇ piˇ a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'e k'o nawˬ aꞈ kuˬ laˇ paˍ cawˬ a shu hpehꞈ chehˇ le. Na nyi a nyi a shu yawˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ Kaˍiˉnaˆ k'o yawˇ cawˇ yehˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ yehˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ ve cawˇ yehˬ saˍ laꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ ve jawˇmawˇ awˬ to g'a leuˆ ve cawˇ yehˬ saˍ laꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hk'e yawˇ te teˇ maˇ hpehꞈ. Htaiˇ miˬguiˬ ve jawˇmawˇ awˬ to leuˆ leh cuˇ yehˬ saˍ laꞈ hpehꞈ kuiˬ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, yawˇ chi saˍ laꞈ hpehꞈ g'a ve. Chi jawˇmawˇ awˬ vuiˬ yuˬ ve jawˇmawˇ leuˆ a ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ awˬ to kaꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ jawˇmawˇ leuˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ, ngaˬ hui chi awˬ Laˇ huˍ awˬ moˍ leuˆ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi awˬ bon saˍ laꞈ leuˆ a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi a shu leuˆ a laˇ ve le. Ngaˬ hui chi a shu kuˬ a ve le. Naˍ baˬ teˇ, sorry, ngaˬ hui a kuˬ a laˇ paˍ chi awˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ to hpehꞈ ve k'oˆ ve a, shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to kuˬ a ve k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve. Hk'e k'o nawˬ teˇ g'aˇ g'aˇ kuˬ a ve k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ mawˬ k'o nawˬ naˬ taweh te gaˇ ve k'oˆ ve, nawˬ haꞈ kuˬ laˇ paˍ maˇ chehˇ a k'oˆ k'o nawˬ chi teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e g'a hkanˍ caˇ ve. Na chehˇ ve na paˍ na shehˍ ma teˇ g'aˇ le le k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tuˬ kuˬ a laˇ paˍ chi awˬ G'uiˬsha awˬ to hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve shiˍ tcuh gaˇ ve. Awˬ moˍ maˇ heˆ, saˍ laꞈ maˇ heˆ a. Sawˉluꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ k'ai ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ dawˇ a ve teˇ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ca maˍ ca shawˉ ve, oˇ hk'e te dawˇ a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ kanˉ te paˍ lonˉ tehꞈ yawˇ dawˇ a ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ k'aw Yeˍsuˆ htaꞈ moˍ daꞈ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu le k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ g'a na hk'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ awˬ k'oˆ ve a maˇ k'oˆ le, Ngaˬ awˬ nawˬ fawˉ mehˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ ceˇ, a shiˍ mehˍ. Ngaˬ awˬ to chi awˬ nawˬ fawˉ mehˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ nawˬ maˇ shiˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Na maˇ g'a mehˍ, bon htaꞈ awˬ lonˉ chi na maˇ g'a mehˍ. Awˬ lawn k'o Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma ve chaw le k'oˆ k'o, awˬ moˍ leuˆ leh awˬ moˍ piˇ a ve laꞈ maꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu 13 dawˇ awˬ bvuhꞈ teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tawˆ la le maˇ awˬ ve, yawˇ hk'a te jaw a ve hk'a hpehꞈ jaw a ve awˬ ceuˬ chi awˬ, yawˇ hk'e hk'e le shawˍ ve ceˇ. Maˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, hto yaꞈ taw jaˇ chaꞈ jaˇ k'oˆ ve yawˇ te chehˇ ve kanˉ chi a. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kuˬ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ law k'o le, nawˬ chi jehˇ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Na chehˇ teˇ g'aˇ leh k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ kaꞈ paˇ tuˬ cawˬ paˍ lo, G'uiˬsha kuˬ a laˇ ve tehꞈ na g'a chehˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve, g'a piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ haꞈ jehˇ tcuh paˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ haꞈ jehˇ tcuh paˍ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ haꞈ kuˬ paˍ chi G'uiˬsha awˬ to hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yoˇsehꞈ-oˬ, nawˬ maˇ chehˇ sha. Nawˬ maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ ta awˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha leuˆ tuˬ laˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ leuˆ tuˬ, leuˆ leh teh tuˬ a hkaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ a hkaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ve awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve a shiˍ leh, nawˬ aꞈ tcuh tuˬ chehˇ ve teˇ hkui nawˬ miˇ ma awˬ lawn a shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'awꞈ kaˇ ve, nawˬ ve yehˬ k'a chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'a dehꞈ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ lonˉ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a yehˇ hkanˍ tuˬ yehˬ hk'aw teˇ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve a, ngaˬ cawˬ pa k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nyi leh G'uiˬsha chi kuˬ a ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nyi leh kuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ shaˉ chehˇ sha cawˬ sha paˍ k'oˆ chehˇ, naˬ htaˇ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ a. Nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha kuˬ laˇ ve chaw chehˇ sha ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Cheuˬ jaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ. Yonˍ ve teˇ maˬ pa taw yoˬ. Yonˍ ve teˇ maˬ pa taw G'uiˬsha chi nawˬ aꞈ kuˬ a laˇ ve mehˍ. Yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ leh yonˍ g'a ve maˇ heˆ a. Chaw hk'a meh ve yoˬ law k'o teˇ g'aˇ le le yonˍ g'a ve teˇ yoˬ. Naˍ baˬ teˇ awˬ hk'aw lo nawˬ paˇ laˇ, a shu yawˇ k'awꞈ k'awꞈ na nyi. Yeˍsuˆ awˬ to chi awˬ kuˬ yuˬ paˍ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ. Naˍ baˬ nyiˇ k'awꞈ nyi shaˍ. Naˍ baˬ nyiˇ, Maꞈhtehˍ hpu ve a lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 maˬ awˬ tawehˉ 16. Maꞈhtehˍ hpu ve a lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 maˬ 16. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ tawehˉ 16. Liꞈ hpu taw awˇ maˬ cawˬ ve a ciˉ hpu ka laˇ sheˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ tawehˉ 4. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ tawehˉ 9. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ mehˍ. Bvuhꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve htaꞈ pa taw, Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve a lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 maˬ awˬ tawehˉ 16. Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve a lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ tawehˉ 16. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ tawehˉ 4. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ tawehˉ 9 hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve aˬ ma ve awˬ lawn k'oˆ a ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn. Chi ve yoˬ k'oˆ a laˇ, chi ve teˇ htaiˍ chaw teˇ g'aˇ le le maˇ paˇ oˬ. Teˇ g'aˇ le le maˇ paˇ oˬ mehˍ. Leuˆ a laˇ oˬ teˇ pawˆ lehˬ, leuˆ a laˇ oˬ. Leuˆ a laˇ oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ chaweh ve G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh kuˬ ve htaꞈ g'a kaˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha gu teh ve Hkaˍnanˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ leuˆ leh loꞈ e g'a ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ ma maˇ k'awꞈ cawˬ. Hk'aˬ ma maˇ cawˬ. Chi k'o kuˬ yuˬ ve awˬ maˇ, kuˬ yuˬ ve awˬ maˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na leuˆ ve haꞈ g'a hkanˍ ve chi awˬ, leuˆ ve haꞈ g'a hkanˍ ve chi awˬ, maˇ maˇ awˬ lawn. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ na g'a ve teˇ hkeh awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a leh suh ve maˇ jaˇ chi hk'e le ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ leuˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon laˇ, leuˆ leh yaˇ cuˬ shi yaˇ haꞈ shaˉ ve laˇ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve saˍ laꞈ kaꞈ iˉ na k'oˆ a paˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le te maˇ g'a kaˇ chi teˇ maˬ chi a, teˇ g'aˇ le le te maˇ g'a. Ngaˬ awˬ chi hk'e le tcuh maˇ g'a k'oˆ hk'a shuˍ, ngaˬ te chehˇ ve kanˉ kaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ iˉ na awˬ to te g'a laˇ k'o te maˇ g'a chi ve, maˇ shuˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ leuˆ a leh te tcuh ve kanˉ chi maˇ shuˍ. Yawˇ haꞈ leuˆ a leh te tcuh piˇ pa taw, yawˇ hk'e le kaꞈ ngaˬ tcuh laˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ k'o Yoˇsehꞈ hk'e k'o, Yoˇsehꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e k'o, tawˇ hkawˇ shiˍ jaˇ. Tawˇ hkawˇ shiˍ jaˇ. Aˬ hkaˍ chaw ceuˬ hk'aw kaꞈ te g'a ve, Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'aw kaꞈ te g'a ve, yaꞈ sheh Yoˇsehꞈ ma aˬ hkaˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Aˬ hkaˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o ngaˬ yaꞈ taw ve k'oˆ ve, ngaˬ na g'a lawꞈ lawꞈ aˬ hkaˍ chaw ceuˬ chi Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ awˬ teˇ peuˬ kaꞈ yaw maˇ g'a. Leuˆ a ve, G'uiˬsha leuˆ a ve, maˇ shuˍ g'a ve chi ve awˬ bon chi, maˇ shuˍ g'a. Awˬ chi hk'e taw taw awˬ bon peꞈ laˇ ve hk'a cawˇ cawˇ naˍ ve chi awˬ nawˉ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Shu a maˇ shiˍ ve awˬ bon shiˉ peꞈ laˇ ve a, awˬ bon shiˉ chi teˇ heuˆ gaˇ ve a naˍ awˬ maˇ heuˆ gaˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Teˇ hpaˍ awˬ bon ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve mehˍ. Awˬ bon ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve, shoꞈ shaˍ ve k'o maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ hui ehˉ paw laˇ k'o, ehˉ paw laˇ k'o shiˍ ve yoˬ. Ehˉ lehˬ hk'a geh tawˆ la ve chaw, yaꞈ ehˉ yaˇ hpui, ehˉ haꞈ hpoˆ a ve awˬ hpui, awˬ chi yaꞈ maˇ yuˬ k'awꞈ la mawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ k'awꞈ la mawˬ. Yaꞈ ehˉ ceh tiˉ shiˍ k'awꞈ la ve, maˇ yuˬ k'awꞈ la mawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ. Daꞈ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve k'o, k'awꞈ maˇ daꞈ ve chaw ca paˇ la laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve chaw ca paˇ la laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e pa taw naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ na g'a tcuh gaˇ ve, nawˬ haꞈ leuˆ a ve chi awˬ hk'e awˬ moˍ maˇ heˆ a. Leuˆ a ve chi Yeˍsuˆ awˬ to hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw teˇ chi laˬ teˇ chi shehˉ cawˬ ve laˇ k'o, k'oˆ lo teˇ chi shehˉ, teˇ chi shehˉ awˬ hk'aw lo nawˬ aꞈ te g'a G'uiˬsha chi a, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ a laˇ ve k'oˆ k'o, a viˉ ma G'uiˬsha bon chi maˇ chiˇ mvuh cawˇ laˇ. Oˇ, chiˇ mvuh cawˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ tcuh mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ leuˆ. Hk'e k'oˆ leh, Liꞈ hpu cawˇ yaꞈ yaꞈ leh te ve laˇ k'o, Liꞈ hpu cawˇ yaꞈ yaꞈ dawˇ pehˍ kaꞈ maˇ peuˬ. Maˇ te g'a. Liꞈ hpu cawˇ yaꞈ chi saˍ laꞈ caꞈ mvuhˇ maˍ ve k'oˆ ve, saˍ laꞈ caꞈ mvuhˇ maˍ leh hpehˇ a ve k'oˆ ve, saˍ laꞈ caꞈ mvuhˇ maˍ leh hpehˇ a ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ yehˇ. G'uiˬsha leuˆ a ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha maˇ yehˇ. G'uiˬsha leuˆ a ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha maˇ yehˇ. Hk'e k'o maˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le a k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ leuˆ laˇ ve chaw teˇ chi shehˉ awˬ hk'aw lo nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ pawˆ lehˬ, shehˉ k'oˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ ve laˇ, hawˍ hpaˆ te ve kanˉ laˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ te kanˉ laˇ, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve te kanˉ laˇ, teˇ hpaˍ chaw naˬ haꞈ shaˉ ve te kanˉ. Caˬ hawˉ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ shiˉ yoˬ k'ai paˆ. Teˇ hkui k'o awˬ pi kuiˬ awˬ pi shiˍ k'ai ve ceˇ, teˇ hkui k'o ciˇ cawˬ yaˇ shiˍ k'ai ve ceˇ, awˬ chi ve kaꞈ leuˆ tcuh leh te a laˇ ve teˇ kanˉ yoˬ chi ve kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le maˇ tcuh. Teˇ g'aˇ le le maˇ tcuh. Hk'aw na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ tcuh a laˇ ve chi awˬ tcuh shehˍ hpaˇ awˬ to Yeˍsuˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu hk'e le ngaˬ haꞈ tcuh laˇ tehꞈ nawˬ taˇ k'oˆ. Nawˬ k'oˆ hk'awꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ chi ve teˇ kanˉ te te gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te chi teˇ kanˉ te tcuh laˇ ve le. Nawˬ ngaˬ k'oˆ hk'awꞈ maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ to nawˬ aꞈ kuiˬ daꞈ ve, hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ aꞈ kanˉ chi aꞈ leuˆ a laˇ ve yoˬ. Kanˉ chi aꞈ leuˆ a laˇ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ nawˬ maˇ g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ loˬ. Chaw kaˬ lo teˇ maˬ k'oˆ a, tawˇ yaw ve chi awˬ, tawˇ yaw ve chi tawˇ tsuhꞈ ve k'oˆ loˬ. Tawˇ tsuhꞈ paˍ paˇ k'o teˇ ceuˬ taˇ na g'a laˇ mehˍ. Tawˇ tsuhꞈ paˍ k'o taˇ teˇ ceuˬ taˇ na laˇ. Tawˇ tsuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te la lehˬ bon hkawˇ k'oˆ kuˬ yehˇ-oˬ. Tawˇ tsuhꞈ ve teˇ g'aˇ chi ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ kuˬ yehˇ a k'oˆ leh bon lawˬ le, suh taˇ hk'a gaˬ lawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a taˍ chi awˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ pawˆ te g'a tuˬ ve yawˇ chi awˬ, liꞈ bvuhꞈ ve teˇ pawˆ laˇ, liꞈ hkawˇ te ve teˇ pawˆ laˇ, liꞈ hkawˇ hpu tawˆ ve. Hk'e k'o hpaˇ lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh te ve teˇ ceuˬ laˇ. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ gu paˍ laˇ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ leuˆ leh tcuh a ve chi teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shuˍ la. Ngaˬ awˬ cawˇ yeˬ hpaw tuˬ G'uiˬsha leuˆ a laˇ ve yoˬ. Leuˆ a ve a shiˍ ve htaꞈ pa taw, oˇ nawˬ maˇ shiˍ htaˇ kaꞈ, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇ hpehˇ peuˬ a laˇ ve chi nawˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ shiˍ ve chi awˬ k'awꞈ la leh cawˇ yeˬ hpaw htaˇ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e te haꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a dawˇ nyi laˇ. Saˍ laˍ lonˉ nawˬ Liꞈ hpu hiˉ a ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hiˉ htaˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ jaˇ ve haꞈ k'aˉ jaˇ ve pa taw, heh caˇ tuˬ chi hk'a bvuhˆ caˇ mehˍ k'oˆ leh kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ca piˇ laˇ mawˬ. K'o choˬ kaˬ lo na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ te chi teˇ maˬ tcuh tuˬ awˬ pon ngaˬ haꞈ G'uiˬsha shawˉ laˇ ve k'o, hk'e G'uiˬsha awˬ to leuˆ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh juˇ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Chi awˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ awˬ nyi shaˍ, naˍ baꞈ shehˆ. Naˍ baꞈ shehˆ awˬ Liꞈ hpu taw lawˇ pfuhˍ keu a, naˍ baꞈ shehˆ Liꞈ hpu taw lawˇ pfuhˍ keu a. Maꞈhtehˍ 28, 19, 20. Liꞈ hpu taw maˬ cawˬ ve yaꞈ ciˉ pfuhˍ keu a laˇ. Maꞈhtehˍ 28, 19, 20. Maˍkuˆ 16, 15. Tcuh yaˇ liꞈ 1 awˬ taw ehˉ 8. Luˉkaꞈ 24, 47. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ mehˍ. Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˇ ve 28 maˬ awˬ taw ehˉ 19, 20. Maˍkuˆ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˇ ve 16 taw ehˉ 15. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve awˬ 1 maˬ awˬ taw ehˉ 8. Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˇ ve 24, 47 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve law ve teˇ pawˆ lehˬ, awˬ vuiˬ piˇ a laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, awˬ vuiˬ piˇ a laˇ ve, maˇ peuˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Maˇ te peuˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ chi ve chi a ciˉ heh la ve yoˬ. Yeˍsuˆ a yuˬ leh haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha chi kuˬ ve, G'uiˬsha kuˬ a ve hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ tawˆ a laˇ ve, k'awꞈ leuˆ tawˆ leh te ve teˇ moˍ awˬ pon a maˇ k'awꞈ te a laˇ leh k'o, awˬ g'aˇ hehˉ paˍ k'o g'aˇ hehˉ paˍ hk'e le teˇ ceuˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ g'aˇ hehˉ paˍ k'o teˇ ceuˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ hehˉ paˍ k'o teˇ ceuˬ tcuh tuˬ cawˬ ve. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te maˇ g'a k'oˆ leh baˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ loˍ ve teˇ teˇ yoˬ. Hk'a peu-eˬ loˍ ve teˇ teˇ yoˬ. Ngaˬ k'o chi ve kanˉ maˇ te shiˍ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ geh chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ awˬ miˇ geh chehˇ ve naˍ. Hk'e saˍ laꞈ awˬ miˇ chi awˬ yehˬ shehˍ ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve saˍ laꞈ Saˍ tuˇ geh awˬ ngaˬ chehˇ tcuh laˇ ve. Hk'e saˍ laꞈ Saˍ tuˇ ngaˬ maˇ chehˇ ve, teˇ kaꞈ teˇ yehˬ ngaˬ leh chehˇ ve. Hk'e yawˇ chaw bon maˍ ve hk'a dehꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ awˬ liꞈ hkawˇ ka leh awˬ vuiˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ chi, ngaˬ kaꞈ Yoˇsehꞈ nawˬ hk'e le htiˇ shaˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ ca k'a puiˉ ve dawˇ nawˇ puiˉ jaˇ ve te puiˉ jaˇ-oˬ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ maˇ miˇ chi naˇ awˬ hk'e maˇ te mehˍ, miˇ chi naˇ awˬ hk'e maˇ te mehˍ. Miˇ chi naˇ kaꞈ oˇ teˇ yanˇ htiˇ shaˍ teˇ hk'aˇ maˇ k'ai-o. Htiˇ shaˍ teˇ hk'aˇ maˇ k'ai-o. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ hpawˇ ngaˬ hk'a te puiˉ ve. Oˇ liꞈ hkawˇ baˆ te lawˬ lawˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ Yoˇsehꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ hpawˇ chi ngaˬ te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hpehꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ chi hpaˇ geh chehˇ k'o yawˇ hk'e le awˬ ngaˬ k'awꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Yawˇ maˇ te ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha chi ngaˬ tcuhˉ laˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ Saˍ tuˇ chi liꞈ hkawˇ k'a puiˉ. Ngaˬ Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la teˇ pawˆ taˇ chi leuˉ bon maˍ chehˇ laˇ ve teˇ pawˆ yoˬ. Teˇ pawˆ ngaˬ k'ai ve k'o, ngaˬ ca mawˬ daꞈ ve naˇ. Ca mawˬ daꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a ve hpaꞈ liꞈ g'aw hk'e te chehˇ laˇ ve k'o, nawˬ teˇ bon maˍ te teˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇ hkuˇ suhˉ gaˬ la tuˬ chi mvuh teˇ awˬ lawˬ maˇ puiˉ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a teˇ kaꞈ le maˇ chi mvuh puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha geh gaˬ la ca chi mvuh puiˉ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ paˇ maˇ chehˇ yawˇ ngaˬ hk'aw jaˇ ngaˬ mawˬ k'o, liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ gaˬ la ngaˬ g'uˇ suhˉ hk'aw jaˇ shaˍ shaˍ k'oˆ ce. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ oˇ hpaꞈ liꞈ g'aw hk'e te te ve. Yawˇ liꞈ hkawˇ k'a maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ hpu maˍ puiˉ jaˇ. Choˬ kaˬ lo maˇ shuˍ mehˍ, specific tuˬ cawˬ lo le. Tiˇ caˇ leh taˍ awˬ piˇ ve, maˇ shuˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kanˉ chi maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Hk'e yawˇ chi hk'aˬ hk'e pawˇ cheuˬ ve le, cheuˬ ve tuˬ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve G'uiˬsha leuˆ laˇ-oˬ ve peuˬ k'o, G'uiˬsha chi k'awꞈ tcuh tuˬ peuˬ k'o teˇ g'aˇ le le awˬ pon tcuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon tcuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. A yawˇ chi hk'e te ve law, ngaˬ tiˉ k'o te maˇ g'a heˆ, maˇ heˆ, nawˬ te g'a ve nawˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ taˇ dawˇ haꞈ. G'uiˬsha te laˇ puiˉ a ce ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ ve haꞈ nyi leh, oˇ shu aꞈ chaw tehˆ leh shu hk'e te gaˇ ve awˬ taˇ te. Maˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve sheˍ nawˬ kaˇ jaw laˇ sheˍ. Hpaˇ awˬ tuˇ lo hkui yuˇ a hkoˍ lehˬ, hkoˍ leh hkui yuˇ a baˬ piˇ taˇ lehˬ, hpeꞈ juˇ lehˬ hpeꞈ juˇ laˬ. Paˍ teˇ nehˆ hk'e pawˆ gaˇ jaˇ ve k'awꞈ k'awꞈ chi a. K'awꞈ k'awꞈ maˇ heˆ, hawˉ shiˍ k'oˆ ve, hawˉ shiˍ k'oˆ laˇ, hawˉ shiˍ, hawˉ shiˍ k'oˆ ve le. Paˍ teˇ nehˆ hk'e le pawˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pawˆ a hpehꞈ ve awˬ maˇ shiˍ awˬ hk'e te pawˆ puiˉ-oˬ yoˬ. Yawˇ pawˆ a ve teˇ htaˇ hpehꞈ ve ceˇ, maˇ shiˍ chi ceˇ ve leh hpehꞈ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ aꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ te tcuh ve hk'e kaꞈ nawˬ aꞈ te tcuh laˇ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ aꞈ te tcuh ve hk'e kaꞈ ngaˬ te tcuh laˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ chi ve G'uiˬsha awˬ to tcuh laˇ ve, bvuhꞈ piˇ a laˇ ve, maˇ peuˬ awˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Maˇ peuˬ maˇ hpehꞈ. Maˇ peuˬ maˇ hpehꞈ. Uˉ shehˍ ma yaꞈ sheh shaˉ hkiˆ kaꞈ k'o ngaˬ taw teˇ maˬ kaˇ ve, yoˬ ngaˬ awˬ to kaꞈ hpehꞈ a ve, G'uiˬsha ka tiꞈ te a ve maˇ nawˇ. Nawˇ tuˬ k'o G'uiˬsha te laˇ ve, nawˇ tuˬ k'o G'uiˬsha te laˇ ve, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Nawˬ te a ve ka tiꞈ chi nawˬ to a k'awꞈ peuˬ ve k'o, G'uiˬsha k'o suh hk'e te ngaˬ ca tawˇ yaw daꞈ ngaˬ ca k'oˆ puiˉ puiˉ a, G'uiˬsha taˇ liꞈ, G'uiˬsha naˬ taˇ taˇ te, G'uiˬsha taˇ liꞈ, ngaˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw geh nawˬ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ liꞈ, g'a te ve ka tiꞈ naˬ taˇ taˇ te baˬ. G'uiˬsha chi nawˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ g'uiˬ awˬ vuiˬ teˇ maˬ peꞈ laˇ ve le. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ paˍ yaˇ tawˇ maˍ ve taˇ te mehˍ. Yaˇ paˍ awˬ ca te caˇ nyi shehˆ k'awꞈ te maˇ hpehꞈ teˇ cawˬ k'awꞈ te. Ca te leh nyi ca te nyi maˇ te teˇ cawˬ k'awꞈ te. Awˬ chi ve chaw nawˬ Laˇ hoꞈ paˍ lonˉ k'oˆ ve tawˇ mehˍ. G'uiˬsha chi hk'e maˇ tcuh mehˍ. G'uiˬsha chi tcuh k'oˆ k'o tcuh ve tiˉ tiˉ caˇ caˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Tcuh leh g'a tuˬ shehˍ htaꞈ pa taw kaꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ a ma k'oˆ le, G'uiˬsha awˬ ngaˬ i jaˇ shawˍ. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ le, nawˬ e g'uˇ piˍ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ a yeˇ a ve k'o, i ve maˇ hpehꞈ ve maˇ ceuˬ ve nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˍ k'oˆ co co te, G'uiˬsha leh nawˬ aꞈ piˇ a laˇ te tcuh laˇ ve law k'o te. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te tcuh laˇ ve teˇ k'o taˇ te mehˍ. Te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ te hpehꞈ-aw, maˇ te tcuh ve awˬ ceuˬ taˇ te. Nawˬ hui law, nawˬ hui law. K'oˆ loˬ, teˇ hkui ngaˬ awˬ to k'o liꞈ hpu maˍ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, a saˍ laꞈ-oˬ, liꞈ hpu maˍ ve chi haˍ leh a, haˍ jaˇ ni hk'e dawˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na shiˍ a paˍ teˇ g'aˇ chi a haiˬ mehˍ. Kanˉ chi kaꞈ maˇ g'aꞈ puiˉ sheˍ htaˇ ceh shu g'aꞈ ve nyi k'o haˍ jaˇ dawˇ ve, awˬ tehˬ na g'aꞈ puiˉ nyi a haˍ. Shiˍ a paˍ teˇ g'aˇ a haˍ, haˍ jaˇ k'oˆ paˍ chaw maˇ shiˍ leh haˍ ve yoˬ. G'uiˬsha shawˉ laˇ-oˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ nawˬ a. G'uiˬsha gu laˇ-oˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi tcuh gaˇ ve, awˬ chi ve aꞈ te peuˬ tuˬ tiˉ k'o nawˬ ve kanˉ yoˬ. You have to complete. Nawˬ g'a peuˬ tcuh piˇ lawˬ ve, maˇ peuˬ sheˍ ve kanˉ nawˬ aꞈ cuˇ leh peuˬ tcuh tuˬ cawˬ ve, nawˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ hk'aw, nawˬ teˇ ti awˬ hk'aw lo, nawˬ teˇ ti awˬ hk'aw lo, ceh k'o sheˍ kaꞈ nawˬ po po lawˬ jaw teˇ maˬ cawˬ a k'o, nawˬ tcuhˇ yaˇ maˇ taꞈ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ chi teˇ g'aˇ chi ngaˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ a nyi leh a ciˉ a shaꞈ k'awꞈ yuˬ te laˇ. Ngaˬ chi hk'e te lawˬ jaw ve sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha g'uˇ suhˍ k'oˆ a ve suhˍ tawˇ chi maˬ hk'aw yaꞈ nyi a k'awꞈ mawˬ teˇ hkui nawˬ miˇ ma shaˉ hkiˆ hk'e k'awꞈ hkanˍ chehˇ ve, chi ngaˬ maw laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ. Nawˬ huˉ maˬ yehˬ k'a G'uiˬsha kanˉ hk'a te tuˬ te chehˇ ve k'o, a ciˉ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ e piˇ. Chi teˇ maˬ tuˉ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ g'a ve ngaˬ. Awˬ chi maw laˇ chehˇ ve, hpuˇ daꞈ tcuh laˇ chehˇ ve k'o cawˬ naˬ teh maˇ heˆ-oˬ. Awˬ chi teˇ htaiˍ taˇ e tuˬ te chehˇ ve k'o, teˇ htaiˍ taˇ e tuˬ te chehˇ ve k'o, teˇ htaiˍ taˇ e tuˬ te chehˇ ve k'o, chi awˬ nawˬ haꞈ piˇ laˇ ve kanˉ naˬ maˇ naˬ kaꞈ te peuˬ tuˬ cuˇ taˇ. Naˬ leh te maˇ g'a ve taˇ k'oˆ tawˆ piˇ. Chi nawˬ haꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ lo yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, Yoˇhanˬ 20:21, Yoˇhanˬ 20:21. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yoˬ chi. Yoˇhanˬ hpu yaˇ leh bon hkawˇ liꞈ ka naˇ ve 20 awˬ tawˇ 21. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hk'aw hpehˇ peuˬ laˇ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ hpehˇ peuˬ laˇ leh ngaˬ chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, hk'aˬ ma maˇ hkanˍ oˇ hpaˇ chi. Yeˍsuˆ awˬ to peu laˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ to chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ hk'e yoˬ, hk'aˬ hk'e mawˇ kaꞈ hk'e yoˬ, hk'aˬ hk'e mawˇ kaꞈ hk'e yoˬ. G'uiˬsha awˬ to hpehˇ laˇ leh te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, hk'awꞈ nawˉ hpu hk'aw e tuˬ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ htuꞈ hk'aw e tuˬ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ maˇ htuꞈ hk'aw e. G'uiˬsha awˬ to ngaˬ peu laˇ ve, peu laˇ chehˇ tcuh laˇ ve, chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, shu missionary laˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ g'aˇ g'a caˇ sheˍ. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw laiˉ ceuˬ shoꞈ shaꞈ ve ပြဿနာ paˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ pa awˬ yaˇ aˬ miˍ tuꞈ pehˍ ve, aˬ miˍ tuꞈ pehˍ ve, shu k'awꞈ ca na la ve k'oˆ ve, nawˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ, nawˬ yaˇ kaꞈ suh-oˬ, hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ hk'aˇ mvuhˇmiˬ chaw k'awꞈ tawˆ k'ai tuˬ ve le. Na piˇ ve teˇ taw tawˆ k'oˍ yaw tawˆ la ve k'o, htoˇ maˬ hk'a cawˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ ve maˇ cawˬ, maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ a shaꞈ taˇ tuˬ k'o laˬ ve k'o, maˇ k'oꞈ e k'o, g'a tawˆ la peuˬ a k'awꞈ hpfuhˇ nyi maˇ cawˬ. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ vaˬ, I have decided to follow Jesus. Awˬ chi Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇ miˬ awˬ missionary te laˇ ve Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ bvuhꞈ liꞈ hpu liꞈ hkawˇ ce. No turning back, no turning back. Hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ce maˇ cawˬ. Awˬ chi awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ mehˍ, awˬ tehˬ tehˬ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Chi htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to Yoˇsehꞈ nawˬ htaꞈ, caˬ hawˉ nawˬ htaꞈ awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, k'awꞈ htawꞈ e tuˬ maˇ cawˬ. Htawꞈ k'ai tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ chi ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ, teˇ g'aˇ g'aˇ te leh k'awꞈ k'oꞈ e ve maˇ hpehꞈ piˇ. K'awꞈ k'oꞈ e maˇ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ awˬ to nawˬ htaꞈ hpehˇ peuˬ laˇ ve awˬ ti yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, Peˍtruˆ a hk'e le naˇ, Peˍtruˆ a hk'e le, ngaˇ ca paˍ chaw ca tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh maˇ mawˬ daꞈ leh maw laˇ ma te ve le, ngaˇ k'awꞈ ca tuˬ te ve k'o, ngaˇ k'awꞈ ca tuˬ te ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˇ k'awꞈ ca tuˬ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw nyi hpehꞈ ve vaˬ Peˍtruˆ. Shaˍ laˇ, Yeˍsuˆ mawˬ daꞈ htaˇ, awˬ hk'aw nyi hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hpehˇ ve, yawˇ htaꞈ kuˬ paˍ chi awˬ hk'e ngaˇ ca chehˇ ve, k'awꞈ ca chehˇ ve, ngaˇ k'awꞈ ca chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ chi a htoꞈ ma te maˍ piˇ ve law le. Yawˇ ca chehˇ ve ngaˇ ca tuˬ maˇ loˍ leh pehˬ shaˉ-oˬ, a seˍ teˇ caˉ tuˬ teˇ liꞈ te teh piˇ ve Yeˍsuˆ awˬ to. G'uiˬsha ve k'oˆ co co piˇ. Peˍtruˆ yawˇ awˬ to hkeuꞈ leh co caˇ leh ca ve teˇ haˉ ma teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ awˬ caˇ teˇ liꞈ hk'aw mvuhˇ leh ngaˇ piˍ teh ve a seˍ teˇ te teh piˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve G'uiˬsha chi a, nawˬ leh ngaˬ maˇ peuˬ laˇ leh awˬ ti teˇ maˬ k'o chehˇ tcuh laˇ ve, chehˇ tcuh laˇ ve awˬ ti lo k'o, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu teh laˇ-oˬ ve. G'uiˬsha ve k'oˆ co co piˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ teˇ g'aˇ dawˇ haˍ ve, chi hk'e te laˇ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, k'aˉ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi nawˬ htaꞈ kuˬ tawˆ la, kuˬ tawˆ la hk'e le awˬ vuiˬ yuˬ g'a yaꞈ paˇ hpehꞈ ve. Awˇ chi hk'awꞈ hehˉ pawˆ hk'aw cawˬ toˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ chi shehˉ, teˇ chi shehˉ, a maˇ hpehꞈ tcuh piˇ le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ laˇ laˇ shaˉ shaˉ tiˉ caˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ kuiˉ awˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ caˍ. Teˇ nyi nyi le hpehˇ caˍ piˇ ve. G'uiˬsha chi yawˇ kuˬ leh leuˆ a k'o yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve mehˍ. Nawˬ nehˉ a nawˬ ve yaˇ miˬ shehˆ awˇ g'aˇ paw a ve nawˬ vuiˬ yuˬ g'a ve, mvuhˇ naw miˬguiˬ teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi nawˬ a kuˬ a k'oˆ k'o vuiˬ maˇ g'a taˍ leh, awˬ vuiˬ yuˬ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ ve shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ lonˉ ma k'oˆ k'ai chehˇ ve chi G'uiˬsha awˬ to kuˬ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ to leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ to yoˬ mehˍ kanˉ pehꞈ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ to yoˬ nawˬ awˬ ti chi teˇ maˬ k'o hpehˇ leh kanˉ te tcuh laˇ chehˇ paˍ. Htoꞈ ma te leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ g'a ve le. Htoꞈ ma te leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ g'a ve le. Awˬ lawn chi ve a peuˬ a leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ chaweh maˍ piˇ sheˍ.